na oa e a o maunga masawalia letelela o mausoapa lo uali ie la bea i mai ai lau au mauna ua o iloa lava na e whaia se mafua anga moni na e whai ai oa Whaai loa mai lo uali i lo whina ngalo mamanu o maua lo uola lo uali i e Whaai loa mai ai lau au au Malete ai lo ufatu mamalini lo imatsa ona olo aloma lo wali ie Whaafetai lava i lo alofa Ua o sau e a samu mai i lo tu sa umase aila e nau nau I vai tafe Ua o matua mo o mia o elo Ua li I se I e alo whamai Ma a mole mole o lo ua nganga ua ngā la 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 Ua o matua mo o mia o elo Ua li I se I e alo whamai Ma a mole mole o lo ua nganga ua ngā la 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 Ma a mole mole o lo ua nganga ua ngā la la la
you, Jesus. Tolu suma 5 minuta e te leitu lai 5 nei vainga o le fiafi manai o le manava o ngā luenga o lau por kalame wha wau mo oisa mo le atu no pele. Toi moli atu mo oi lau maota mo lau lawa i lea fiafi ma lea fiafi. Vea nei taimi e toi whaatalofa tuai ma whaatolima tuai lau tau au nanga Global Kingdom TV channel i so o se ke lope ma so o se vaenga o le nei lalolangi olo o maua mai aile au nanga a le tatou misiona whaatalofa atu e oi o le tala le lei iau whaalupenga i so o se whatawhaitaulanga talofa lava e le whangaloina le whaatalofa ta mamtina matua o sio tatou watu pele olo o Paul Fala na tui le tapo inga wase manuia o Samoa whaatalofa atu lau Paul Kalame ni vaenga o le fiafi whaatalofa atu i le ia mawalunga o Samoa iona tulanga lupe ina iona ia whaalitala le lei iona pa ia whaali malo iona pa ia whaali nuu ia aia pa ia malu e te tiwai ia pa ia whaale ainga pa talofa atu le Polo Kalame manai o le manava o ngalwenga le fiafi ia leo tātou pale mai foi le manai o le manava o ngalwenga leo wanga i atu sio tātou ainga i mauta malawa whai malu lo sa tau tonalo saunga le mu leo wanga i atu o le tātou whamalo le vaenga o le fiafi bi ia le tua lea ua tini tau nuu mai fo i lo tātou safu lau le vaenga o le fiafi au tuna o tea le anga le lei ma le alofa silese le alofa tausi mai o le tātou tua ia te i tātou umalava le vaenga o le fiafi ia whapea fo i lesa e usa ukuka o le fiafi whai maalie ia o loa nga i atu tamaa o loa nga i atu whanau o tātou ainga ia maua se kuka le lei kuka mnongi ia wale tau singa o le fiafi ia ai maise ia taimi whale ainga ia maua se taimi whasoa ai matufa ai tamaa mai tinai tono o tātou ainga ia lea lai salangi kuka mnongi o tina ia whai maalie lau kuka le fiafi ia waaile kuka imu ia whapea fo i whai sau umu ia o sau sua vai ni vaenga o le fiafi ia whai mahea whai ia ato tōna le lei ia wale tau singa o le ainga le fiafi malo whaiwa malo le tau pati mai leo tātou iai fo i le aspito le masina ia o le aso tofi ia o nei fo i vai aso mua o tātou tau tulinga leo tātou au lia mai le nea fiafi le alofa muti bale o tātou tapa o sililangi ia le atua malo te talo malo le au auna malo le lo te tele malo le whaalongolongo tina se atu tātou whatalofa ni vaenga le fiafi lungo penga tawailangi tātou YouTube live o tātou Facebook live ia e mai se foi o lungo tātou app ma tātou website o loa ngai atua le tātou Polo Kalame ni vaenga le fiafi le whangaloina le whaatalofa whaatoa le fiafi tātou paanga mai se o company tama whanau se o tātou wa tunu ia o lango ina fo i le nei tu o tātou misiona a wale upua le tua ina ia o atu i tūru ingo nila langi ma lo whaaftai tātou sponsors o malava bi ia le tua whaaftai tele lango o le mātou te talo whaamanuia tele le tua e tusa malau tau ngā luenga whai le aso ma le aso patalo whaatu ngai vaenga le fiafi lunga o le tātou Polo Kalame i le pale mai ai o le whalitua ia Florence na nai wou mai se foi o le auna le tua ni vaenga o le fiafi ia le tua ma lo whaaftai talo whaaftai foi tapta poai ia o le whaiwa foi le auna le tua wale upu fola i ia le tua i lona lofa malona anga le lei ia wai umanuia foi le nei aso whaaftai tele le mafuta mai whatalofa atu foi i le uso au auna J. Brown ma le tātou au aunanga mai Samoa
ia o lo tātou whaipaanga a wā le mamolina o le upua le tua so stu ingo ni lo langi ia whaatalo whaatu lau sunga le auna le tua ma o le whalau muia ia aua ni ingata lo oli ia tautua le tua malona whinangalu a wā le mamolina o le upua le tua i so staffa nei ke lope ma lo le whalau ma lo fo li soifua muia patalo fatu nei vaenga o le afiafi ia le mafuta mai fo tina le ainga pi ia lava le tua ia lau tatalo ma lau tapo inga whaano no nui le li au whianga i fo i mou tiute mou whaiwa i le fatu aing taus ia se uto lua au le lei pele lo loto mo o nganga ia o le taini o le ainga marosi ia Sara au si usu ia le tua ma lo le soifua muia patalo fatu foi nei vaenga o le afiafi ia se o tofine le ia malialosa antasi kuresa fa manuia atu ia tofine mafuta mai o wai ma lo soifua muia ma lo foi le onsai ia ioutu te fai tono le ainga ia i tali tonunga lo manuia o tofine kaktai mafuta mai fa manuia tele le atua patalo fatu foi nei vaenga o le afiafi ia i le taine le molio leva anatomia ma lo le soifua muia taine mai Amerika Samoa le moto fiafianga ia le tua whaftai le awai mai whaftai fo i le lango ia mai se fo i o le sangisangi fiafia mai le taimi tātou ko kalani ia ua lava le upo le tua whaamanusia i tātou ia whaftai tele patalo whatu fo le auna le tua lili tuao whaftai tele le mafuta mai whaamanuia tele le tua e tai tonunga ia pauia o niso tātou ainga leo ua mafuta mai fo i nei tai au ia iai leanga le leio le tua niso tātou ainga o le maua atu ai ia aua te popole o loo sisila mai fufunga o le tua i lo taimi whaamanuina ia wala na upu fola mo i tātou ni vaenga o le fiafi ia fatalo fatu fo i se o tinaya vasati mafuta mai fo i Samoa nei vaenga o le fiafi le ua pale me lungo le tātou o onanga ia o te alofa tele mo o le tina male ainga after tele lau talo o onuia le vala uina ai maise o le whenga iai male ngā lenga le tua Hallelujah. Manai o le manava ngā ruenga i le tua ia i tai tonunga o le tātou wa ngai loi le upo o le tua ni vaenga le fiafi o se manai wa tāpena mo oi o se manai wa umona saunia le lei mo oi ia wale tausinga whaale nganga le vaenga o le fiafi fia lava se vai panoa nei ke lope o lo e whaafonga mai moa mai ai ia o tātou ngā ruenga e whaifatasi o le va'a i fautele ia se atu le upo le tua i ainga se atu le upo le tua i e pe le mamamae i atu oi nga ia whaamalusia pe tātou le ngā luenga le tua ia le li i oi aua le toi whaatamala tātou taimi nei e o le taimi le o se toi whaatamala ai ia o le taimi tātou te tūlai maave o tātou ainga i le li a wai le o toi mamao se taimi ia o le tūpō ma le tūwaso ia o le aso le li e le loa e se tangata e o lava i a ngelu le langi e o lava i le alo le atua soifua e nata i le loa le taimi ia tātou mātala tātou tatalo ia tātou whaatalitali i lea lava aso aua ne i whaata ia oi aua ne i whaamanupo ia i o whanga lau sunga ia ai maise o longa lue ai le finangalo le tua nei te ua tātou ngā lulue ai e toi whaata mala i le aso male taimi e a fio mai ai le whaata a whaia wā e a watu lana pele po le KALATIA Iesu Keriso ia saunia i tātou i taimi uma, tā pena o i taimi uma. Ia wā tātou te lei loa, lei tūpō ma lei tūwaso. Ia fio mai ai tātou li o Iesu Keriso i oi. Ia tātou mata ala, mata talo.
O tatou manai o le manava o ngā luenga ni vaenga o le fiafi. Ia tapasā i tatou e le nganga. Mea lava ia tumu i le taʻitaʻiga le nganga o le tua, le nganga pa ia o le o lo fai ma fesoasoani a te i tatou. Ai tatou tele i o tatou tusi ni vaenga o le fiafi. O te fia faitauina na i upu ia mai fai salamo. Ia on tatou wanga e fo i le tatou tusi faitau ne fiafi. O upu la ia al fai salamo mo i tatou ni vaenga o le fiafi mo le silfia o salamo i salau mo le ono. Ina ia tapasā i tatou e le nganga o le tua. Mai le whaautuina o salamo le salau mo le ono. O le whaalinga o ang sala a Israelu male ono sa'i o le tua. Ia o tau i vi atu i le li'i. I vi atu ia o tau i le li'i. Au wae le lei lava o ia. Nei a fiafi o se a fiafi o whaamanuianga. O se a fiafi tātou te whaamanua i le tua. Mo tātou vi atu i le tua. A wao le tua i le lei lava o ia. A tonu sa whaale tonu lo waso. A tonu sa whaasavalia o le tua i se mea pong sa ni aso. Ia e whaafutai le li o lo whaamanatu mai peala na upu ia te i tātou. I vi atu ia o tau i le li. A wae le lei lava o ia. A wae whaavavau lava lona lofa. Awane ngalo ia te oe le lofa o le tua. Ia tātou tau atu lona lofa. Ma ia tātou whaailo atu lona whamaoni. A wae le lei lava o ia. Amene. Ia whatalofa atu le sunga ia Nikolao a sui whaftaitele le mafuta mai. Ia mafuta mai Samoa. Ia iaileanga le lei o le tua. Ia te oe le uso au auna. Ia whaftaitele. Ia na whaalupenga nao le tamaloa. From the blind man. Ia le tua. Ia o tātou whaasoa i le aso nafi. O le mata i sau le nao le tua i whaalia i ona tangata. O le pale li i o ana ngā luenga. Na ia whaia i tātou uma. Ia leo tātou whenua i ngā tau soifua i le alofa. Male manuia mai le tua. O le na whaia i tātou. O le na wala awina i tātou. O tātou uma o le whānaua le tua. Alofa atu Nikolao, whaaftaitele. Whamaila ia. O ai se na te mawhaia o na tau watu i mea mamana aleli. E ila o tali tonunga Samoa. Ua na o tangata ua mau ke wiso i lona loto. Ua na o tangata ua mausali lona ola whaatua i le tua. E na te mawhai o na tau watu mea mamana alo tātou alii. O lo tātou whaola, o lo tātou tamā o i le langa. E na o tangata e nā te le manatua le tua. O na o tangata e nā te la fua i le tua. E nā te le mawhai o na tau watu. Mea mamana le tua. Amen. Pe maila ia, o ai se nā te whailoa o na vi inga o malawa. Vi ia le li. O leo o tātou pale la ei whaamanuianga le tua. O leo o si itia e le tua lo tūlanga o lo a inga o lo vala a wina. A o le efe sili le whai salamo mo i tātou le whewhine. O ai se na te mawhaia o na tau watu i mea mamana iowa. O ai se na te whaailoa o na vi inga o malawa. Amen. Ia tapasā i tātou e lea nganga o le tua. Samoa. Ao tāpena le tātou whai ngā whiwhilinga. Ao tātou wawa i atu i le tua. Ni tai e tutu mai. Ni toa e tutu mai e tau ave si o tātou atu. Ao ai se na te mawhaia. O na tau atu o mea mamana iowa. O ai ea se na te whaailoa atu o na vi inga uma lava. Ia la wha uma atu whai ukule e tolu. O ai le tangata le whai mai e le whai salama.
e nā te mawhaia o nā tau atu o mea mamana i owa. Male tangata, nā te whaailoa atu o na vi inga o MANAVA. Wai le tau ilu, e le tau mate, o loo iai, le filifilinga Samoa, ma waa i atu i le atua. Po ai se a filita nganga i le atua a wali taitaina si o tatou watu. Maila ia o le upua le atua. Amu ia i la tau o e tausi le whaamasinonga. O e whai le ami o tonu e le au noa. Alleluia. Amu ia i la tau o e tausi le whaamasinonga. O e whai le ami o tonu e le au noa. Aula leo tangata e mawhai o ia tau watu mea mamana i owa. Mana whaai loa atu wona vi inga o MANAVA. O le tangata e tausi i whaamasinonga le tu. Ma le tangata e na te whai le ami o tonu e le au noa. O le tangata le. O lea e waa ai atu aisi o tātou atunu. E tau lai mai. E tai le atunu. E tai Samoa i whaamasinonga tonu o le atua. Ma whaia lana ami o tonu e le au noa. Ameni. Atalo whātu i whatua au le leile o 𝚟𝚑𝚎𝚘𝚎 ma futa mai le lau mua Brisbane le vaenga o le fiafi vi ia le atua. Ioi. Ona i upu to mua o le fiafi ia tapasā i tatou e le nganga o le atua. Ina ia mawhai on tatou waai i le whaamaoni o le atua. Le anga o le atua e le ostangata i tala pelo ai tatou. O ia na te whaamanatu i ate oia na folanga. O ia na te tai tatou le mea fina ngalo i ai i le atua. I ia le i nei po Samoa lo watu ni pele. Fili whaatasi ma le atua. Tātou folau whaatasi ma le atua. Ina ia tātou wawai atu i le li. O ai se toa na te whaatula ia wā le taitainga o le nu. Na ia whaia whaamasinonga le atua. Ma ia whaia lana ami o tonu e leo noa. Ia tapasā i tātou e lea manga o le atua. Mai leo tātou tuspai tau ni vaenga o le fiafi. O le whaamalosi, o le apu i ato o le apostolo i le KALATIA i KALATIA mai atusi atu ai. KALATIA i au tau sa vavali la le amanga. O na le whaia le o tau o le tuina nau o le tino. Amene. E whai mo fi e afu. Folanga le tua ma le upu le tua. Ioi. O le vala au alofa. O le tusi atu o le apostolo i le KALATIA. I au tau sa vavali la le amanga. Ona le whaia le o tau o le tuina nau o le tino. Alleluia. Ioi. Vai i whātunga. O le atua matautia. O le atua malusi. Alleluia. Whatalo whatu tina ia lome ione skelen. Whatalo whatu. Whamanuia tele le atua ni vaenga o le fiafi. O le fiafi o le amatanga fō. O le fiafi o vavenga o le atua mo oi maluka aina. O le fiafi o le whaataunu uina e le atua o lana polkalame mo oi Samoa lo watu lo pele. Ieleli. O mo i o le apostolo i le KALATIA i o tau sava vali la le amana. O na le whaia le o tau o le tuina nau o tino. Lo uso. Te usiano. Te lole te imi tātou te le sava vali e male anganga o le tua.
ona tātou ngā wai atu le i le tui na nau o le tino. Ai ale nei taimi i whainga whiwhilinga. A tātou le whiwhili whaatasi male atua. Ona le whaia le tātou o le angi o tonu o le atua. Ka whea o tātou le. O upuia le apostolo whai mai KALATIA. A wao le tino ua tui na nau atu le te te atu i le nganga. Ua tui na nau fo i le nganga e te te atu le tino. Ua whete e nai fo i a mea. O le mea lea tau te le whai ai mea tau te loto i ai. Hallelujah. O te whai atu i a te o tau. Ia o tau sa wawali i la lea nganga. Ona le whaia le o tau o le tui na nau o le tino. A wao le tino ua tui na nau le e te te atu i le nganga. Ua tui na nau fo i le nganga e te te atu i le tino. Hallelujah. Amene. Taitaina i le nganga. Ia tapasā i tātou e le nganga o le tua. Aua ni o tātou la fuai i le nganga o le tua. Hallelujah. Ioi. Aua ni o tātou la fuai le nganga pa ia o le tua. Hallelujah. Amen. Patalo fatu le tofine yang lei, fatele mafuta mai, telo fatele mo tofine. Tinaya sala serenity fuimono, patalo fatu tina ioi. Ia o tau sa wawali la le nganga, ona le whaia le o tau o le tuina nau o le tino. KALATIA, a wao le tino, ua tuina nau le te te atu le nganga, ua tuina nau fo i le nganga te te atu le tino. Whai maila i o le tala le tuspa ia ua whete e nai fo i ia mea, o le mele ta ua te le ai, le tapasā ina o i tātou, e le nganga o le tua Samoa. Maila o le tala al tuspa ia upu ia la apostolo KALATIA, o le mea lea tau te le whai ai mea tau te loto i ai. O tātou whai unga, o tātou whiliwhilinga whai, o le mea lea tātou te le whai ai, mea tātou te loto i ai. Ina ia tātou usi tai, i le tai inga a le nganga o le tua. Amen. So e aon tātou sawa wali la le nganga. Le almele au mai le apostolo mo tātou, ona le whaia le tātou, o le tuina nau o le tino. Hallelujah. Ise le whai ngofio le upo le tua. Ai a le whaia ma le ustail tangata le upo le tua. Ona iai leo le ustail, iai leo le whaalongo. Ia ma i waina se sel tātou whiwhilinga ma tātou whai o mawhai. Ai whai mai tala tuspa ia. I o tau sawa wali la le nganga, ona le whaia le o tau o le tūni nau o tino. Ai whai mai le tala la apostolo ina ua whaawaua na upu le KALATIA. Ai a whai e taitaina o tau e le nganga. Ua le no nofo ai o tau tu la fono. Okay. Hallelujah. Praise the Lord. Atalo fatu ni vai ngale fiafi le sunga i le toina ia le tinu malo fomfulu ia i le tua malo fo i le ngalului malo le auna i le tua aftai fo i le mafuta mai ni vai ngale fiafi telo tele mo oi ia i le uso auna fatalo fatu fo i le uso ia sulu tala lei fanga tuiloma mafuta mai fo ni vai ngale fiafi ia vi le tua malo faftai le pale mai fa no ino lo totaini tātou te whaafonga ma whaalonglongo whatas i le whetalai mai o le tua ia te tātou tu whau mai awa ia alofa tele mo lau sunga ma le ainga
I le nei vaenga o le afia io. I ia le atua. So se taimi ai sau i le atua e tapena se mea, ma saunia se mea mo oe malo ai. E sau wale atua e a matale mea fōu. Amene. I au tau sava vali la le anganga. Ona le whaia le o tau o le tuina nau o le tino. Ai a whaia taita ina o tau e le anganga. Ua le no nofo o tau i le tū la whonu. I ele atu. Amatanga fōu. Ia tapasā I tātou e le anganga o le atua. Tātou tea. Tātou te le whaia I le tuina nau. Tātou te le no nofo I lalo tū la whonu. Ai tātou tea. Ai tātou te usi tai I le mea o lo fina ngalo mai ai le anganga ia te I tātou. Amen. Angai manino le fionga le tu a wao le tino wa tuina nau. E te e atu I le anganga. Ua tuina nau fo I le anganga I te e atu I le tino. Mai la ia o tala tuspa ia ua fete e nai fo ia mea. Hallelujah. Ar mela pito silio na ta ua ilo whaafunga sa mua malia fiafi. E malamalama le anganga I mea le tino. Ai le malamalama le tino I mea le anganga. Hallelujah. Praise the Lord. E leo se afiafi o le amatanga fōu mo oe malu ai. Ai a oe malau mafutanga maletu. E ia le li. Te loa ina ua aluatu tangata o Elisaya. Ma muli atu tangata o Elia. Whaalua mailo na anganga. Ma na o le whaau unga le tua o lo I tangata o le tua. I ia le li. E matau tia. E le I alu fua tangata o Elisaya. Na alu malona loto atoa. Na tapasā ina e le anganga o le tua. E le iai seisi mea na toi nau nau o I tamanoa. Ai whai tau tala whai mei alu atu Elia lai ha. Lai toso le svoto sino o tamaloa mga lui. Amen. Bi ia le tua. Peilo, e le oko meki manuia o le tua. E le saufua manuia o le tua ia te oi malo wai. Whaida e moli mau nge fiafi mwhaingo moli mau. E pa ul wha manuianga le tua ina ua e ngā lui. Ina ua e iai se mewa e nau iai. Amen. I ia le tua. Amen. O le matau tia na o le tua. Ia tapasā I tātou e le anganga o le tua. Mai le tala la apostolo o KALATIA, I o tau sa vavali la le anganga. Ona le whaia le o tau o le tuina nau o le tino. Ai a whaia e taita inga o tau e le anganga. Ua le no nofo o tau I le tula whonu. Hallelujah. O le whamanatu la leo lupu o le tua mo I tātou wha. Se tātou pe whai tau lupu o le tua. Whai mai. A wao le tino wa tuina nau le te te atu I le anganga. Ua tuina nau fo I le anganga I te te atu I le tino. Ua whete e nai fo I a mea. O le mea lea tau te le whai ei mea tau te loto iai. Ai a whai e taita ina o tau e le anganga. Ua le no nofo o tau I tū la whonu. O kau kai sota. O le wha maoni le nā o le upu le ale atua. Sa mōlo watu mo pele. E le pepelo le atua. E moni le atua iana whitalaina. Amen. Hallelujah. Tātou te le sava vali lo I la le anganga. Whailo e tātou le tūna nau o le tina. A whai mai le wha malo se la apostolo I a KALATIA. Ai a whai e sava vali o tau. Ma taita ina o tau e le anganga o le tua. Ona le no nofo lea o tau le tūla whonu. Wha whion tātou I loa. Whai mai lai o tala tamalo. KALATIA. Le anga ua I loa tino fo'i ngā luenga tino. Amen. Hallelujah.
matau tia le tu ina te whaalia mai lona fina ngalo ya te tatou pe hao le taimi tatou te sava vali e le amio tono le tu mo tatou whaia le whaamasinonga le tu na ia tatou whaailoa lana amio tono e le au noa mo tatou whaia lana whaamasinonga tono le sa tatou amata i niafia. Amen. Mai leo tala la apostolo KALATIA a wawa i loa tino fo inga luenga al tino. Wala nga luenga al tino. O le muli lua. Ngai ko kongo tatou tus. Ni ia le li. Wala na muli lua tangata. Ua le sava vali la le anganga. Angai a mata i tatou tusu e mai tala la apostolo KALATIA i au tau sava vali la le anganga. Ona le whaia le o tau o le tui na nau. O le whaita anga. E se me ka o le muli lua, e se me ta o le whaita anga. E le toi tau whailo ia te oi Samoa. Muli lua o tangata ua whailo na ainga ai toi whai ia leisi to lua se i tulou. Masesi to lua to tolu, masesi to lua to fa, masesi to lua wa lima usunga. Amen. Mena ta ol muli lua, elo mena ta ol feita anga. Anga fe metala la apostolo wai loti no fo i KALATIA ngaluenga al tino. Ole muli lua, ole feita anga, ole amio le anga, ole mata aitu, ole ifo i tupua, ole feita nga fitu fa taula aitu. Ole fe misai, ole feita ngai. O le losi vale, o le lotoa, o le fina o vale, o le whewaiwai a inga, o masenga, o le mataua, o le whasio tangata. Oka e a. Al mangai e o le me munmuti, le fia e tangata le vai tau ma le vai taimini. Mai o poula ma o nanga. Le o se upo swai fe auwa moli. Wai loa tino fo inga luenga al tino KALATIA o le muli lua o tangata ua se fulu ana usunga. Be whaata la fonga fo ilea. Ai le o se fina ngalo le tua. Ai o tau sava vali la le nganga KALATIA o na le whaia le o tau o le tuina nau o le tino. Amen. Pia le tua. Praise the Lord. Melana ta o le mulua. O tangata ua tolu whau sunga. Pamon mole leo se mea le lei. Pio o isi ia me le ngata e whaata la fonga foi lea. Ai e mi mitai le si tangata. A tele usunga mi mitai le si tangata. Ai le ilo. Mela i o tala la apostolo KALATIA wai loa tino fo inga luenga al tino. Au tau le sava vali la le nganga. Ona whaia le o tau o le tuina nau. Tuina nau o le tino, muli lua. Ke le usunga. A whapea la wai salamu. O wha maa ngalo i tātou e le atua. A whapea le ke fia e whai. E le orfina ngalo le nao le atua. A le whai maritala tus whaia. Wai loa tino fo inga luenga le tino. O le muli lua. Stop now. Stop it. Hallelujah. Ele fa pefe atu pefe au mama wa ato toa. Wo se lau pasenge pefe au. So mai ele o se angelu pefe au se tulo au na le tu. Au le upo le atu e tau fa malama ia te oi. Samoa wai loa tinu fo inga luenga le tinu. Fe maila yo le apostolo Paulo. O mea wha penei e mua mea le muri lua.
Mai la tātou le fia e whai mea leo le tai lua, tai tolu usunga, tai whau sunga. Pe te fia maalia i fwoi lele ma pe e fete i au tau au pea e whaalongo ato tala nolo ai oi so leo le. O toi ina e ongo usunga toi ina. O lo matua li e le mai fwoi lo matua. Le ai salamo loa. Ai sea. Ia sava vali o tau i lale anganga. Ona le whaia le o tau o tu ina nau o le tino. Ia taita ina i tātou. Ia tapasā ina i tātou e le anganga o le tua. Ai sau le mea longa lua o le whaita anga. Amen. Praise the Wai loa tino fo'i ngā luenga le tino o le muli lua o le whaita anga. Ia naua wai sila fia sa moa. Whaita anga o le tāne ma le whawhine o e le i whaapa ia ina i le sakala meta o le whaipoiponga. Po le upu whawhaingo fie o le wheusua inga a le tāne ma le whawhine e le i whaapa ia ina mo le atua. E whaingo fia le upu le atua le se mea la tātou whawhainga tāi fo le upu le atua a whaperitania fornication o le whaitaanga o le sex before marriage. O lono winga whapeo whafufonga mai lo ainga le fiafi. E le whapa ia inga oe ma lo ainga i le sakala meta o le whapoiponga. O lo ola i tātou i lano o le whaitaanga. I ia le atua. E leo se upo se whaife au. E leo se upo se perofeta. Wai loa tino fo'i ngā luenga le tino, o le muli lua, o le tangata ua tele ana usunga, o le tangata ele isala mou, o le whaita anga, o le wheusua inga, e le i whaapa ia inga mo le atua. O le, e leo se tusi lima, e leo se whaamasimu, o le winga o le tau whaamalamala ina o le upo o le atua. Tasi lea tu ina nau o le tino o ola ai le tele o tupulanga tala vau taimi nei i ngako wo mai umai fo. Ni ia lea tua, pa whaingo fie, ngako mai umai lalo lea o le whai taanga. Sex before marriage. Ai mana o mia lea, whapa ia ina o tātou i luma o lea tua. Ni ia lea wai loa tino fo'i ngā luenga le tino, muli lua whaitaanga o le a mio leanga. So se mea leanga i te whaia o lo i lalo lea, o lo i lalo le, o le a mio leanga. Ai paula leo le mea lele o i lalo le a mio leanga, ngai so o mai e whai mea lea, o le mata itu. Amen. E se le manai o le upo le atua. E le manai a foi le whaalongo. A o le matango fio le upo le atua. E na te whaamanatu mai. O le mele o le mata itu le o se mea le lei. O le ifo i tupua. O le whaitonga fiti whaataula itu. A whaifo o kau o palu nge o vai whaataula itu. Mai le tala tuspa ia. Lala apostolo Paulo le KALATIA wai loa tino fo'i ngā luenga le tino. O le ifo e tupua. O le whaitonga fiti whaataula itu. O le wheita ngai. O le mata itu. Amene. Alleluia. O le ifo e tupua. Mea umai le fia il fina ngalo le tua. O le ifo ngai tupua. Ia le mea wa whai matua ia te oi. Mea lo whai ma wha lave ia te oi. Whe mea ale tala le atua ia Iakopo tu e se ia o atua umma lo ia te outou. O lo ia te oi ma lo aina. Amen. E ile mafua anga ua wa umma ana wha wa senga ile tua mata manga ile tua lana upu mo i tātou. E ho foi feife au.
tangata o la uma o le upu o le atua o le upu mo lana ekalesia mo lana pele ina ia tātou toe fo'i le atua o le ekalesia e le pōnā o le ekalesia e le aiso na manu minumi o le ekalesia e mamā o le ekalesia e whapenauna o na ola i vi inga o le atua. Amen. Ia wa umana whaatulanga mai e le atua. Kalatia e ki ofo ia a maka ia upo ta māloa o tau kalatia vale ai na o tau a mata i le nganga o tau whaai ule le tino le ala o tau e wha manatu mai e le atua mo tātou le fiafi nei kalatia wai loa tino fo inga luenga le tino muli lua faita anga a mio le anga mata itu o le hifo i tupua o le whaitonga whiti whaatau la itu e wa ai e le whilo mai ia ma le au palu vai sei tuo e le whaina le fufo sa moa na tapena e o tātou tua a e fufo ai a tātou whanau a o le whaitonga whiti whaatau la itu e wa ili manino le upo o le atu. Amen. Ia whai o palu ni au konga whiki ia stop it Hallelujah. Dia le ali ole feita ngai la me lo tupu taimi wa o yai le feita ngai ai sea. Hallelujah. Ole sava vali la le nganga ole taitaina le nganga ole tu wola ile tu ina na. Amen. Wono nofo i lalo le tula fono. Le tula fono le mele lei o tula fono e fai matai tai tamba. Amen. Ole fio mai o lo li ma lo faola. Na fio mai fa tau nu mea tonu. Sau Yesu fu fio tula fono. Ele sau Yesu fa le anga tula fono. Ia le li, e se la le manga ia le au mainga le apostolo le kalesia kalatia. Ia o tau sava vali la le anga, o na le whaia le o tau atu ina nau o tino. Ai a whaia le taita ina o tau e le anganga o le tua, ua le no nofo ai o tau ilalo tu la fono. A wawai loa tino fo i ngā luenga le tino. Feita ngai. A o iai se feita ngai le vau oe malista mata. O le taimi le nei o le taimi le o le taimi o le wha manga loa o le taimi o le whi mulu loa o le taimi o le wha mamā. Amene le anga leo tātou iai le taimi o le nganga pa ia o le sau le nganga pa ia e wha mamā lana i kalesia a wale fio mai le whatoa whaia wā ni ko i se whitanga ke le ilo prai mea langa i ta fua listangata i listangata. Amene ni ia le tua mataala matatalu. Hallelujah. Nanga e tātou tele o tau matangata a fe mea upola si koe inga o Paulo a Efeso ia a wā tātou tele o tau matangata a o li sili mawhai pule o mea leanga uma o le bani monimo aua le feitanga wa ia matau tia o sau o fili lo sau o a inga na fealofani o e kalesia na fealofani o le atunuu na fealofani o iai le feitanga o iai le femisai o iai le losi vale o iai le lotoa o iai le fina vale o iai le fe vai a inga o iai le masenga o iai le mataua o iai le fasioti tamata. Amen. Ni ia le tua. Glory, hallelujah. Ai whai ua. O le onanga, o le poula, mo i loa tino fo i ngā luenga al tino. E mele i o le tala le apostolo, Kalatia, o te mua i tau atu nei mea ia te o tau, peo na o whai ato i ana mua, o e whaia mea whapena e le whai le mālo le atua mo latou tofi.
Praise God. Hallelujah. Fia saufa ngai le manuia fa vau umon ta penga le tua mo chacho. Aua. Mana ia fa tau le upo le tua. Mai le fa pa suma le iva. Anga ilalo le foi upo e luas full maltas. Wai loti no foi nga luenga le tino. O mea fa pe nei o le mulilua, o le faitaanga, o le amio leanga, o le mata aitu, o le ifo i tupua, o le faitonga fiti whaataula aitu, o le feitangai, o le femisai, o le losi vale, o le lotoa, o le finau vale, o le whewaiwaya inga, o maseinga, o le mataua, o le onanga, o le poula, ma mea whapena, o te mua i tau atu nei ate o tou. Pei ona o whai atu ana mua o e whaia mea whapena. E le whai le malo le atua mo lato tofi. Hallelujah. Manino ale fionga le atua mo tato. A o e whaia mea whapena. E le whai le malo le atua mo lato tofi. Amene. Manai o le manava o ngā luenga. Ia tapasā i tātou e le nganga o le tua. Ia tātou sava vali whaatasi ma le nganga o le tua. Ia taitaina i tātou e le nganga o le tua. A wāl tātou whainga whilwhilinga Samoa. Ia e maise. Leo wa anga atu tātou wholaunga le whaunga whu nei tausanga. E le o toi mamau le ala. Luafe lua suma lima. Ia le masalo pe toi whama singa i toi nei tausanga. O a mai oi. I ia le atua. Ia o tau sava vali la le anganga o na le whaia le o tau o tu ina nau o le tino. Ai a whaia taitaina o tau e le anganga, ua le no nofo o tau i le tūla whonu. Mea uma ia wa au mai e le upo le atua mo i tātou ni vaenga o le whia. Ia tātou stai ai. Amene. Tātou ola wha uma le tātou tusi e. Whai upo e lua suma luanga i lalo whai upo e lua sifulma le lima. O iyo lo wha asoa mai ai le atua ia te i tātou. I le matau tia o lana upo. O loo wa whaolaina i tātou, ma manuia i tātou, pe a tātou whaitau i ai, mo tātou tatalo i le tua, e na te whaamalamaina ia i tātou lana upo. Amene. Maila i o le whaamalosia la apostolo i le KALATIA i KALATIA, a o fua o le anganga o le alofa. Amene. O le ale tele o au mea. O le ale whao ngā hina o tātou e le atua. Pele leile la unga al whaife au. Amene. Whai meltala tuspa ia po le perofeta ane. Ai ale ai se alofa. Po le tautala ina ngana ese. Ai ale ai le alofa. O le alofa e whai mai e lau tua ai mea o lo whai mafusi. Ai a mua mai i le tala le apostolo i le KALATIA. A o fua o le anganga o le alofa lavalea. Samoa ia fusia i tātou i le alofa o le atua. Alofa i le atua. Alofa i ainga. Alofa i le kalesia Yesu. Alofa i lo nu. Alofa i le malo. Alofa i le atunu. Amen. Hallelujah. A o fua o le anganga o le alofa o le oli. Amen. Praise the Lord. Whape whiona i loa le tangata o whatumuina i fua o le anganga. Lo iai le alofa. O le ale mea wa i au lima, ai a wha ma fola atu loa au, teiloa, e ngalo mea umal tangata,
ai le ngalo se mea le leina e whaia i se tangata. Lea ngai whai mai le na ngana fui lea Samoa e tau tala ngaluenga. A le ua ta oto mai tia sao niu tautua a ma niu matou matua. A laia tau tala mai o latou ngaluenga. O lo tala e latou ngaluenga o latou mafa. A o fua o lea nganga o lea lofa. Oli, keilo ai, oli a oi leli. O ngai loa i tangata o lo iaila, fua o lea nganga. O le file mu, le ngā o ia, pole ale besi o le mea, pole ale le whitaomi mai o mea i whapenao na whaalaveina i tātou. O lo fusia i tātou le file mu o le tō. Amen. Fea lava le mamao e te o iai, o fea lava e a winai o e le atua e a. Le iai ale file mu o le atua i a te oi. Amene, e fusia i tātou i le alofa, maua i tātou le oli, maua i tātou file mu o le atua. Keiloa. Po le ale tele o tala tangata i a te oi. Po le ale a mio leanga tangata e whai i a te oi. Pe ino le lalolangi i a te oe ono le mau i a ke wiso. Pe whaasawa ina ma whaapua ngā te ina oe ono le tala le lei. Ai ke lo le si fua o le anganga ngai so o fe meo lea. O le ono sa. Mai upo te ina e lei lo se tau tai mata pala pala i yaso le lei ai loa le tau tai le lei yaso lolo wā. Amen. I ia le atua. Ia whawhai ngofia hoi i ngisi upu whawhai ngofia. E loa ngofia le tangata ua matua whaalea nganga. Ua pese fulu fitu tausanga, pese fulu walu. A ua matua whaalea nganga. E loa i fua o le nganga ia. Me ala apostolo Paulo KALATIA a fua o le nganga o le alofa. O le oli, o le file mu, o le ono sa. E ista ngata so le makaukia o launga, makaukia al whaunga inga e le tua. Matautia le ngalue, e ngā pā le mea le lava le ongsa. Amene, ngā kaia il whaafita auli, le lava le ongsa. Tau valea le tua. Whaamata ngā ina le fina ngalo le tua. Tau maua lalo ina le wala aua le tua. Tau whaatau wa aina le upua le tua. Le lava le ongsa. Pea ngai te lua mafuta mai maltoina po lomutua re ye tag lava le ongsa. Kasi ngā fua le ngā pa ye whaamnatu mai ele. MANAI o le MANAVA o galuega. Mam, lava le onsa. Fai toina pe fai lomtua. Sa o le le fai fe ap. Whaamanatu mai le upu o le tua. Fua i o le amanga. O le alofa, o le oli, o le file mu. O le ono sa. Ameni. Mi ia le atua, ke loa a tātou ono sa'i, a tātou whaapali pali. Amen. Iai le file mu o le atua i a te oi. Iai le alofa i a te oi whaatoi ai mea uma. Whaapale pale ai lua alofa taita inga o lua inga, taita inga o le ngā luenga le atua. O lo whea ngai ai ma le tau singa o le nu. Ai ale le tumalo ma le atunu. Te loa le taimi e ke ingu ai le ipunga o le ongosa. Aleluia. E loa oi o le tangata o le tua pe a lavalo ongosa. Se po le ale tele o tala tangata, o amea le anga tangata e whai a te oi. Ongosa. Whai ngō whian tātou tā ore upo le ongosa. E le whai ngō whian whaatino ina o le ngaluenga le ongosa. Amen. Aleluia.
Ei dad, ong sa, amene, lava le ong sa imam, o le fuanga o le ngang pa ia leo koe wha manatu mai mo tatou. Amen. O le ale, matau tia o pawhita uli ma whainga tau nei soi fuanga lo tatou whawhiangai. A fusia I tatou I file mua le li. Ma iele oli o le tua ia te tatou. Wa ile I kau ke whaia mea o mai lunga o le alofa. Ele o tatou le whaia la o no so tatou alofa. A o le alofa o le tua o le na mua I alofa mai ia te tatou. A o le alofa le o le tua. E loa ai o lo ia te oe fua o le anganga. Amen. Yo fui a wha mua mai le alofa. Amen. A o le si mea ngai sau I ngawhai mai o le mata alofa. Amen. Hallelujah. Ka fia iloa po le ale, pe wha whionga, wha matala le mea o le mata alofa. Pe wha pe ifo linga o le mea o le mata alofa. E maa ia fwe, mai statou wha asoa lia fiafi. A tonu fwe a o ngala wha asoa e malamalama I lisa ngata. O lisa ngata soli. E se a... Amen. Mata alofa. Inga I loa yo mata le alofa o le tua. I tangata. Se mai nga sa fa so po le pe fa pe ifo linga o le meo le mata alofa. Ioi. E fa pe na le o langa. E ile te me ho o mai le tavilinga o le wili, o le aso le whanonoa, o le aso le oli oli, le aso le tangi, le aso le ongi, le aso le whaulai o mea. Alleluia. A ia iai a te o tau fua o le anganga. KALATIA, a o fua o le anganga o le alofa o le oli oli o le file mu, o no sai o le mata alofa. Pape ila faulinga o le mea o le mata alofa. A fia iloa pe fa fia faulinga le mea o le mata alofa. Hallelujah. Praise God. Tate iloa. O faulinga o le alofa. O le tino o le alofa. Ea, e failo na tino. Ke longo fia le tangata e mata alofa e o ilo loto anga ngai o inga e fai o ana mea e fai o lona langa la afa solo mai la lufe mea o le mata alofa o le anga le lei o le faa maoni o le anga malu o le ngā o ia o ka o kai Alleluia. Ai pe kai fa pena ia fo ringa o le mele o le tangata e mata alofa Yo fui a wha muli mai, ngole o fōringa I o le mata alofa o le whailoa atu o le anga le lei o le tua. Whailoa le anga le lei o le tua I tangata. La se to finga o lo enga lue ai, la se mea o lo whai ei oi matai tai whe mea o le wha maoni. Whai mea uma I le anga malu. Whai mea uma malele ngā o ia. Whai maila I o tala tuspaia upo la apostolo le KALATIA a o fua I o le anganga e le whaatu la whamoina mea whapena. Alleluia. Ia la wha umar tatou tuspetau ni vai ngale fiafi manai o le manava o GALUEGA ia peia la le usau le ia se fai tau atu le whasoa tina ia lome I one skelen e le whaasia ai wa aia e o mata le alofa o le tua e alofa fo I isi tangata oka beautiful mata ngo fia whasoa mata alofa e le mata e le whaasia ai wa aia e o mata le alofa o le tua opa pai
lona winga o tatou o tau fofonga ia po tatou mata e loa ile lofa o le tua se tilo ile se whaasanga to ina ma whaasanga lo matua po o a mai mata to ina ale fai mai e le whaasia ai wa aia e o mata le lofa o le tua e a lofa fo isi tangata amen ma lofa tai atu le tina mo fasua au ma ngai ale au mai ngai e apostolo e ma fa manatu le kalesia o le mata lofa o le anga le o le fa ma o le anga malu o le lenga o ia mai la ia o mea uma fa pena e le fa atu la fo no ina no inga o le si va e ngol melo le mata lofa o tanga chai loto maua lala kai pe o le anga malu ia malo fatai atu le tufa tatou ainga fatai foi le fasoa mai oi se fatalo fatu le sunga ile leo mamoi malo ni sunga toina fatalo fatu ia le so ona o mata umanga elelei o mata sa moi pong safa solo atoa Sedik dia wela sau mau ko meni ia le tua sa le so ya nika tangata la naya ele chai na le nganga o le tua ele sava vali fatasi ma le nganga o le tua pe ona batu tatou manai ia tapasā tatou le nganga o le tua le ai lo le nganga o le tua mo le ai mafu o le nganga o le tua le ai se alofa le ai se oli le ai se file mo le ai se ono sai le ai se mata lofa le ai se toianga le yatu le fa maoni o tu te fai le ai se anga malu wana o le ita wana o le misa aleluia amen ya leo te tali maltina ya lome elenga o ia e loto mawalalo yanga malu e mata ata o ka soli praise God e lima foa i matausi tu la fono le li ma fa maoni luma o le tu amen praise God te lole si mea le fa manatu mai le tu ya cha le fi ya tatu pasua lo ainga talo fatu le so o me fafuina tanielu malo se fuia tai foi le mafuta mai e te lole si melo fa manatu mai le fe mai ia sava vali o tau i lale nganga ona le faia le o tau o tu ina nau o le tino ameni fe mai o tala la apostol ai a fai e taita ina o tau e le nganga o le tua ua le no nofo ai o tau i lalo o le tu la fono ameni ai te lo tangata e taita ina le nganga o le tua o le tangata waiake wiso Yesu e o winga la sos tangata e mata alofa mata ata le ngau ia anga le fa maoni ameni ono sai file mu oli yai le alofa o le tua o le tangata waiake wiso Yesu fa feonta toiloa fa umalola i o tatou tuswe tau ni vai ngole fia e mai le fionga le tua la apostolo Paulo KALATIA a oeo yake riso amen ua fa sa tau roina i la tau le tino maona manao maona tu ina nau amen le a fai tau lupo le tua a oeo yake riso ua fa sa tau roina i la tau le tino maona manao maona tu ina nau amen praise the Lord ele sanga ten fai ona moli mau mai ua yake riso o folo na ola mole o ilalo le amo le polonga o ilalo le tu ina nau le tino pei ona fai mai le apostolo KALATIA wa iloa tino fo inga luenga le tino amen a oeo yake riso wala toa
O latou whaasātauroina le tuina nau o le tino. Maona mana'o. Maona tuina nau. Amen. Praise the Lord. Tangata wa yake wiso. Ni ia le tua. Ni ia le tangata wa yei fua o le anganga. Tangata wa sava vali whaatasi ma le anganga. Wo ia whaatangaina le anganga o le tua e tapasā ina lana wholaunga. Tangata wa taitaina e le anganga o le tua. Amen. Ia whaftai whasoa ia vi ia le tua. E ia isi e mata ata lava e ale ai lo se tupe wha uu lo folinga. Tupe pe le tupe ata pea ma whaali folinga anga le leio le tua. Amen. Ia le tua le vaenga le fiafi sa molo watu no pele. Pa manuia tele le tua e lau whaafunga mai le fiafi. Whai tātou ma tangata i taitaina i le nganga o le tua. Ia tātou sava vali whaatasi ma le nganga o le tua. Tātou fili whaatasi ma le nganga o le tua. Ia le, wani tiu tātou o loa e tia i tua le nganga o le tua. A o ewa yaki wiso. O whaasātou oina i lātou le tino. Maona manai, maona tuina nau. Maila i o le whai unga o le o le apoapoa ia le apostolo ia KALATIA a whai wa tātou wola i le anganga ia tātou sava vali fo i le anganga. Amen. Awane a vea i tātou mai mita vali. Awane i whelu ia i. Awane i whelosi ia. Oko kai. Ia, la wha umatu leu po le atua mo tātou ni vaenga o le fiafi. Tai atu fo i tātou ainga leo sai mai ia vi ia le tua manai o le manava o galuega a o e ua iake wiso o le tangata leo paulo leanga ia fai fo i le ekalesia i Korinto a o le tangata fou ua iake wiso a o le tangata ua iake wiso o lea tangata fou ia e sau i le ekalesia Filipi a o e o iake wiso a o fua ia o le anganga i le tangata wa iake riso e na te mawhai ai ona whaasātauroina tu ina nau o le tino ma mana o le tino. Amen. Whai maila i o tala tuspa ia a whai o tātou wola i le anganga i a tātou sava vali i le anganga a ua foini a vea i tātou ma e mita vali. Amen. Ia le tua ele mwhai tātou whapia ifo, tātou wola i le anganga, ai tātou te le sava vali i le anganga. Amen. Ia le tua. Awane i tau le upu. Au le upu e whailona tino. A whai o tātou wola i le anganga, ia tātou sava vali i le anganga. Awane a vea i tātou ma e mita vali. Hallelujah. Praise the Lord. Le tangata e manuia loa ngalo le tua. O le tangata e manuia loa ngalo le tangata na anga le lei. Amen. I ia le tua. Maua loa mea fia ula vali loa. Hallelujah. Anga whai mainga. Aua ne i whelu ia. Aua ne i whelosi ia. Ole. Ora ngal kaulu i lupi ale mero whai ngai taimi ia. Wa tupu. Ale tātou te wawa ai o tupu. Amen. E whi mai le apostolo KALATIA a whai wo tau wola i le anganga. Ia tātou sava vali fo i le anganga. Awani a vea i tātou ma e mita vali. Tau lava o le sa tau o ke wiso ea. E whai mo tātou mitanga. Ke wiso e tangata fo. Haftai, ia, e sunga lia wa o lewa mai whatunga. Tawalunga toa i tātou manai o le manava o galuega. Aua nei a vea i tātou ma e mita vali. Aua nei whelu ia. O le si e ma ngai al pelau e le sa e la koe whaakau. Pai a kunga lai.
Wow, mai le misa yo shopping center. Amen. Aua ne I felu ia. Wa aya tu role au na launga le au na fe mai le sa o ne la fia poko te le tanga tala. Amen. Aua ne I felosia. Amen. Ma na ia fe awes esel ne yaso. E silio na leo ino le loto. Mo a leo ino le loto. Tele yo me tupu mai ai. Tupu mai ai le mita. Tupu mai ai felu ia. Tupu mai ai felosia. Amen. Manai o MANAVA o GALUEGA. A oewe yake wisu. Le whaasa taroina I lātou le tuina nau o le tino mo lātou mana. A whai o tātou wola I le nganga. Ia tātou sawa vali le nganga. Aua ni a bea I tātou mai mita vali. Aua ni I whelu I ai. O le si e la unga ke awa o lima. Amen. Amen. E la unga le sa e fusu le solulu. E le ngata I au na le tua o whanau le tua. Yo. E whaalongo le upo le tua ai felosia. Leanga fo le loto lista ngata. Te lon me lang tupun me le. Wale ola I tātou I le nganga. Wale ta inga I tātou I le nganga o le tua. O tātou le sava vali I la le nganga. Manai o le MANAVA o GALUEGA. Ia tapasā I tātou e le nganga pa ia o le tua. Whamanuia le tua ia te o I le fiafi. Iai le anga le lei o le tua I tute mawhai wa whaai o le nei aso. Iai le anga le lei o le tua. Sei wha umatu pēr tātou whai upu lea. Ia on tātou malolo lea. Whai upu e lua sifu ma le lima, ma le lua sifu ma le onu. Ai a whai o tātou wola I le nganga. Ia tātou sava vali fo I le nganga. Lua sifu ma le onu. Aua ni a vea I tātou mai mita vali. Aua na I whelu I ai. Aua na I whelosi ai. Hallelujah. Praise the Lord. Whamanuia le tui at oi sa mo lia fiaf manai o MANAVA o GALUEGA. Fas pun malfitu minute te ele tu lai onu. Ia leo tala whiunga lava tātou taimi. Ia moli atu le nganga whafta tele vea fo ni eva noa mani lau lau. Ia au se masele e whaftai atu ai au na le tua. Ia I le tātou sa ilinga fo I le nei asu. Ia ua lava le upu fola le tua. I loto ma ai o fina ngalo tātou tangata. Ia I le anga le lei o le tua tu maula na whau unga. Tu maula na wha malolonga. Le upo le poto ma le upo le malama. Aua ni mawai lunga ia te o tau au na le tua. Sa molo atu no pele, ia o le ase upu, le ase tala o wha ngalua tau I papa I lau wha fonga. Le ia matua atu ai ngale, au nanga le Global Kingdom TV. I lau titi whaitama, mai se foi. Ia I tau wha ma le whautanga Samoa. Ia o le ase upu e whapenao na sasi lea taimi ma lea taimi. Ia whamangalo mai le au nanga. A le nau ta inga. Ia awane I mawai whamanianga le tua. Ia I lunga, ia te oi malu ainga. Ia o tala, o tatalu, o whala I au mal whamalo si au wale. Tau tua ma le au nanga le Global Kingdom TV. Ia lu pepe pea le lau a manu. E ala le ta inga le angang pa ia. E tapasā I nai tātou e le anganga o le tua. Mana la na upu whetalai. Mana le upu fola le tua. Le anga o le upu o lo iai le ua. O lo iai le mana. O lo iai le whaamalo longa le tua. E o la I le anganga. Ne ia tātou sau whangai le manuia I whaavau. Mele I whātunga. Tu lai ma ave e lotu. A inga I le li. O wai le o toi ma mau se tai. Manai o le MANAVA o GALUEGA. O te whaamanuia te le atu sa moro watu. Pele o tātou iai le whainga whiwhilinga.
ia tapasā I tatou e le nganga o le tua. Fili whaatasi ma le tua. Savavali whaatasi ma le tua. Ona tatou whaia leo le amio tonu o le tua e leo mua. Maana whaamasinonga e whaavavau. Mai a tau nei o lautou au auna. Mika ele preta tia lofa tele mo o isa molo watuno pele tatou whilai foi. Le aso ata e au I le lofa ma le anga lei o le tua. Tatou polkalame whaatulanga ina. Whaamanuia tele le tua. Kei foi ni mana onga ia o loa wanoa lunga tatou polkalame. Tu ina mai ai ni mana onga I ta talo ele au whainga luenga le tua. Ai mole temi nei. Soifua mai e manuia. Shalom, shalom. Alofa Shalom. It is with great joy that we invite you to join the Global Kingdom TV channel's first ever trip to God's Holy Land, the land of miracles, the land of Israel, the land of the Bible. You get to walk in the footsteps of Jesus. You get to see firsthand the cities, the places He performed many miracles. You can take a boat ride on the Sea of Galilee, see the surrounded towns and cities that the Gospels write about. You get to see the places that the Old Testament talks about, the places where King David hid from King Saul. You will see the Dead Sea, the lowest place on earth. You get to visit Jerusalem, the eternal capital of Israel. See where Jesus taught the scriptures from the temple.
You get to pray at the western wall, a remaining of the temple. You will get to see where Jesus was once buried and realize he's no longer here because he has risen and he is alive and he's soon coming back for you and I. The journey to Israel will affirm your faith in him. It will confirm the teachings that we read about in the Bible. It will give you a deeper understanding of the Bible. It will help us in our journey of faith here on earth. And I encourage you, take this journey. It will change your life. It changed mine. God bless. Shalom, shalom. Ya talofa Samoa na tunu pele. Ya fa talofa antu le fiafi ngo su ala ulu le fo matamu sa longa i fo fanga i ampalauri ya ile te sanga e tasi le lua afe su fitu male se lua afe su valu ya sa ye sa no malanga tua i sa elu Samoa na tunu pele o te fa ftaile tua na va no le lei ya tonu fo lo ia te oese la ngona fa pena na e fia lu pa ia pro no le tua ia ele se taimi po e talo fo ile tua mo se taimi io le mi le le lu afe lo lima lo fa pena na ia fa mo le tatu malanga ia fa te fia malanga me lo ainga pa ai se noa o te fia ia se la ngona sa ruitawina lo tangata ino tu mo vai le mongo olive ia lo ia il perfetanga le tua le malile fio fa lua mai o Yesu Kristo ile la lorangi le mai o le fio mai o ia ma tu vai on au le mongo olive e fa fia ngai male malu fo ile samo a fia i loa tili nei lava a mea matango fia na faia le tua na tupu mai o le atu fo ia lo no le leile tato te malanga tuai ya Israelu awane ingalo ya te oefa mlianga le tua ya olo tatia yo talima ya ta uala volo ya ilfofuanga fa so tai pulenga tato Global Kingdom TV ya mapuki e loso vanoa awane ingalo o se fia nga telefo ilo nei tangata ona ele tasi se site lo fa pena ona tala no matus pa ya tausanga umalava ya loi malanga lo failoa mai ele au la to le fa pena archaeologists ona maua le vaenga ma le vaenga o le mea na fia ile nganga ma misia i nu pa ia Samoa ta pena le lua afe lua lima o ina te lo polo to e tūl maunga olive ia e fio mai lo mai Yesu kusanga ia lo fungia le tua fa ma ia fuanga ma plan mai le nei taimi se ia o atu le fa moe ona o Yesu. God bless you. Bye. Hello, talofa lava pulavinaka and shalom. My name is 𝗟𝗏𝗏𝗚𝗏𝗏. And I had the honor of visiting Israel twice, in 2018 and 2019. The experience really changed me. It was an experience of a lifetime. It was transformative. It was eye-opening. It was such a great time. I had encounters with the Lord that really changed me, that healed me, that I did not expect. It's one of those experiences that you have to go for yourself, to experience for yourself. So if you are planning or thinking about visiting the land, I encourage you to do so. Go ahead, invest in a trip and go receive your portion. God bless. Ya, salom, talo falava, wa pa ang to Global TV so se to lang. Ya ole o sia Paulo Poutoa futi pali ile le ngoa ia ole lua fesulfa na o malanga Israel ia e se tau so ole atua ia o se mesa famoni na ia ole te la me le uma ai o se o le mango filu ingale na tatalo ai Yesu Kristo ai tu mai ia dia ma mo se desi tu ngango la ngonga i se va ngango la ngonga ile nganga pa yo le tu ya awalo fa singo manga fo ima ile o mai male ka nga ngele tu nganga luenga ai o lo sila mai mo manei tu la ya o te le sa un le simalanga le tato Global TV ta sang fo ya fio mai tala mai au ta wo yo lo so te o le tu fa yo lo talo le tu ai MANAI fo o te soli foi au le tua sa femalanga lu ia te tekto ne mo finish fa monang ia fi mai tala mai au fa foi Yesu Kristo. Amen.
Talafalava and Shalom. My name is Shivani Sharma and I led the Salmon Delegates for Israel 2022 and 2023. And both groups went to Israel for the Feast of Tabernacles, which was around September and October of both of the years 2022 and 2023. And I just wanted to come and share some encouragement and some quick encouragements for those who want to go to Israel this year. Israel is the Holy Land. It is the center of where our faith is as Christians. And I want to encourage you that if God has called you to go, to please take that step of faith and do join the group that is going this year with Pastor Michaele. And I want to assure you that going to Israel is a trip of faith. You may not have all the money in the bank, but if God has called you, I believe that the Lord will open the door and make the way for you to go and receive whatever He has for you in Israel. And I'll just share that being in Jerusalem, the city of our faith, the city where, the center of where everything happened in the Bible, it's an amazing experience and there's nothing quite like it. And I can say going to Jerusalem twice, 2 years in a row, it did have an impact on me, and I encountered God in a new and fresh way in Jerusalem. And I also want to let you know, one of my favorite places in Israel to go is the Sea of Galilee. And we know from scripture that the Sea of Galilee was where Jesus did many miracles and ministered during His time here on earth. And it's one of the most peaceful and beautiful places. So I do encourage you, if you do get the chance to go and see the Sea of Galilee, where the Bible comes to life. So if you want to have a fresh encounter, even with the Word, when you read the Word, it is so different when you've gone and seen those places where Jesus walked, where Jesus ministered, and even the places where our Lord died and rose again. So that's my encouragement for all. If you want to go to Israel, I believe this is one of those opportunities for you. So please take a step of faith and get ready for the portion that God has for you. In Jesus' name. Yeah. 𝚜𝚑𝚙𝚙𝚑𝚥 malu Samoa. Ia o lo wingoa o Ioelu maninoa. Ile tausanga e lua afes fuluvalu. Ia o tausanga le na tatala i le li isa manoa o te malanga atua i Israelu. Ia o se na whatupuina lava le fia ma le ori. Ona talitonu ese fole faitau le afia o ngā le atua. Ia ese fole vainga ina uahalu ma vaai matu lau ele. Ia tele lava ni luitau na o mai. Ia ai pei lava o le na o vaai ai le vaitafe o Yoritana. Ia o le vai lea sa baptiso ina ai Yesu. Ia o lea sa whaatino ai la mātou baptisonga. Tō tele i mātou 5 Wha i mātou sa whai en mātou baptisonga i sunga foi whawhenga inga peo na mātou iai. Ia la ngona lava le mamalu o le atua sa whai foi le viinga, ma whai pesenga, ma whai le tautalonga. Ia ona o le anganga whaaftai i le atua, le iawa noa tatala mai e le atua. Ia a whai o iaise mo i mitinga, ia te oe te fia malanga le nupa ia. Ia lo wawa noa le lei lea. Lea ua saunia le Global Kingdom TV. Ia le awa noa. Ia e whai malanga atuai. O no le swafo Yesu. Amen. Talofa lava. O lo wingoa o e seta wapsuanga whaumui. Whaftai le atua mo le nei awa noa ua o maua e mawhai ai ona o whaasoa atu i atu oi. Pe a whai o ia te oe se langona e te fia asia le no upa ia o le atua. Le nei a fiafi o te fia whaasoa ia te oe. O se filifilinga tonu, ma le ame o tonu. I lo wo o atu iai, o le a e iloa ai, pei ona o wo o iai, e te langona le iai o le atua i mea uma. Lea na o whaapea i fo ai lo uloto, le i tioa a moli mau le a fionga pa ia le atua, na o si fea ngainga ma le nuu o Israel. Va ai i ai le manuia i so se mea, lau ele o la autoto o mea uma, manuia ia o le atua o lo Italia Israel.
A whaila o ia te oe se nau nau ta inga e te fiasia, e maua lo wa noa, tātou te toe malanga whaatasi ai ma oe, pe a whai e te fia malanga, i le nei malanga o lo o tāpena nei, ia ona o le suafa o Yesu, amene, ma amene.